Yo, mode kolanyo kalau hidup di kampung baladang sawit, baladang jagoan musim jariang, maambiak jariang, tapi samanja kola mulai dah aman. Babayo banyak maliang, apa-apa bisa hilang, membuat perasaan dah tentram. Siku mamakia, siku hilang sawit, siku hilang jawit. Dan biasanya kaladang sekali 5 hari, kini tak paso diulang tiap hari. Iko sakete, itu sakete nang balungguan tiap hari. Tapi apa dayo, dan rasa kinda di tangan awam. Kadang dimakan binatang, kadang dimakan kawan. Yo mode kolanyo kalau hidup di kampung baladang sawit, baladang jagoan musim jariang, maambiak jariang, tapi samanja kola mulai dah aman. Babayo banyak maliang, apa-apa bisa hilang, membuat perasaan dah tentram. Siku mamakia, siku hilang sawit, siku hilang jawit. Dan biasanya kaladang sekali 5 hari, kini tak paso diulang tiap hari. Iko sakete, itu sakete nang balungguan tiap hari. Tapi apa dayo, nan rasa kindah di tangan awak. Kadang dimakan binatang, kadang dimakan kawan.